barbero de Sevilla, don Edmundo Rivero. ¿Qué le pareció, Nelly? Es una maravilla, realmente. Esta obra, ¿ve? Esto corrobora lo que le dije hace unos momentos. Deseo de superación y la conducta que él mantuvo siempre, de mejorar, superarse, luchar en esta carrera nuestra que es tan dura, tan llena de escollos y de cosas. Y realmente me estoy sorprendida, maravillada. Y la historia realmente es real, ¿eh? Acá al lado de la radio hay una pensión, y en aquel entonces, hace 22, 23 años aproximadamente, concurría regularmente a tomar mate Lionel, puesto que era muy amigo de la familia. Y lo grabó. Ya ve que la calidad, cuando hay calidad, supera acústica, supera 32, 35 canales y se sobrepone a las contingencias de lo, ¿cómo podría decir? De lo precario, ¿no? El artista se agiganta. Y qué nítido todo, qué bien, qué claro. Por lo general nosotros decimos, está limpio, ¿no? Exacto, exacto. Qué maravilla, muy lindo, muy hermoso eso. Y otra de las cosas que es una suerte, saber que nada puede separar esta hermandad que nos une, Daneri, a los amigos, a la gente que queremos nuestra música, nuestro tango, separarnos de estas cosas, ¿no? Que uno siente realmente del fondo del alma. A Dios gracias, por supuesto, ¿no? Cierto. Nelly, usted sabe que un querido amigo común nuestro, Román Loró, tomó el trabajo de recopilar en un casete estas versiones que vamos a difundir. En primer término, ha sido la grabación de Rivero el 4 de enero del 46, primera grabación de este artista, con acompañamiento de los cantores del Valle. ¿Escuchamos? Me dijo que era mía, del todo me entregué a su pasión, y ella sola en el mundo era mi guía, pero el tiempo fue pasando sin nada, por otro el odio para mí la consiguió, dijo al ver que quería ser pirata, mi amor en odio también se convirtió. Yo al ver que quería ser pirata, mi amor en odio también se convirtió. Ella feliz vivía con su amado, se burlaba de mí por su traición, pero un día que gozaba a su lado, sin piedad la dejé sin corazón, y hoy que pago contento mi condena, alegre y a veces me pongo a meditar, y aunque tengo atado una cadena, mil veces la quisiera no matar. Y aunque tengo atrás una cadena, mil veces la quisiera yo matar. Y hoy que pago contento mi cadena,
te tengo atado una cadena, mil veces la quisiera yo matar. De Andrade, La Ingrata, con acompañamiento de los cantores del Valle, don Edmundo Rivero. Nelly, ¿me escucha? Daneri, usted sabe que yo eso no lo había oído nunca. Nunca lo escuché ese tango. Bueno, ahora lo hemos hecho y nos produce mucha felicidad, ¿no? Sí. Y por supuesto, doblemente la satisfacción, puesto que es la primera versión grabada de Lionel. Nelly, usted lo contó en su acompañamiento en una época, ¿verdad? Sí, cuando formaba dúo con mi hermana Nilda, en Radio Stentor. Estaba Rivero, Iriarte, Rafael Iriarte, Ortiz y Achávar. Y tengo fotos, así que es verdad. Por favor, se descarta. Qué respaldo, ¿no? Sí, realmente eran los comienzos nuestros del dúo y ellos también. Rivero todavía estaba, digamos, también en sus comienzos. ¿En qué año? Creo que todavía no cantaba, y si cantaba no lo hacía así profesionalmente, ¿no? ¿En qué año aproximadamente, Nelly? 5, 36, ajá, supongo, más o menos. Nelly, vamos a difundir ahora la primera grabación que hace don Edmundo Rivero con Aníbal el 29 de abril del 47, cuando ingresa a la orquesta para reemplazar a Marino. ¿Lo oímos? Con todo gusto. Del mundo, resorte y seguro, recién se retira. Verás que todo es mentira, verás que nada es amor, que al mundo nada importa. Tira, aunque te quiebre la vida, aunque te muerda un dolor, no esperes nunca una ayuda, ni una mano, ni un favor. Cuando estén secas las filas de todos los timbres que vos apretás, buscando un pecho fraterno para morir abrazado. Cuando te dejen tirar, después de pinchar, lo mismo que a mí. Cuando mandes y a tu lado se prueba la ropa que vas a dejar, te acordarás de este otario que un día cansado se puso a ladrar. Verás que todo es mentira, verás que nada es amor,
que al mundo nada le importa. Día, aunque te quiebre la vida, aunque te muerda un dolor, no esperes nunca una ayuda, ni una mano, ni un favor. De Discepolo Gira Gira, Don Edmundo Rivero con Aníbal. O sea, no hay desperdicio en este tango, ni de orquesta, ni de intérprete, no hay nada, es toda una maravilla. Ahora yo le quisiera hacer un pedido, Daniel, y a lo mejor no está en la programación que ha hecho nuestro querido amigo Román, La Viajera Perdida. No, usted sabe que no está, y justamente coincidimos con Román de que la obra, entre otras, más conmovedora, La Viajera Perdida, fíjese, ¿no? Usted sabe que la he molestado, Nelly. Vamos a seguir con Lionel más adelante en el programa, pero la he molestado porque en estos momentos uno tiene que, a mí me pasa, por ejemplo, convocarla a usted para apuntalarme un poco, porque eso sucede entre hermanos, ¿verdad? Exactamente, le dije hace un momento esa misma palabra. Yo le agradezco, además es un halago para mí que ustedes me llamen y yo poder hacer o colaborar a algo, un poquito aunque sea, con lo poco que uno puede hablar en estos momentos, que es la emoción, los recuerdos. Chedrera, Valtire Azudo, de ayer parece mentira. En corte me mandó un tira con el fierro y el baluto. Y como me hallaba curdo, batí el justo y la arruiné. Sobre el pucho me aboqué, pa' sacar limpio al gorunda, que lo había catado la yunta laborando en societé. Batile al grone, peroca, que queme el bobo en el pío, junto con el zarzo mío, la empiedrada y la marroca, que reduzca, aunque sea poca, la menaje del bulín, mis tajos de marroquín, las pinches y la catrera, y vos, mi antá de ladera con la mina de pachín. Si me sale bien el tiro, y sobre el magistrado, creo seré jubilado de circular en el giro. Es por eso que me tiro en la cuestión del sumario, pa' que vos, al secretario, lo trabajes con cautela. ¿Y quién te dice, Chedrela, que me limpien por otario? En fin, estoy en gallola, sin pasos, mal empichado, del celador mal mirado por carencia de chirola. Tráeme si es que me da bola, si quiero un gomán, mijita, no faltes a la visita y acordate de este coso, que aunque chorro y ranfañoso, sabe llamarte Grelita. De Yacaré, desde La Cana, Don Edmundo Rivero, Payador.